Ok, hei hannert mer gesitt der am Raum e Video, wou de Christoph Büchel produzéiert huet. Hien ass 2008 a Sydney an eng grouss Ausstellung ageluede ginn a fir dat huet hien e Casting opgemaach an en huet an der Zeitungsannonce drageschriwwen, datt sech eeler Leit iwwer 80 Joer solle mellen. Hien huet hien huet sech geduet, datt Männer sech géife mellen fir dëse Projet, mee wéi der gesitt, si lauter eeler Damme komm. An doduerch ass dat Ganzt erëm an d'Witzegt gezu ginn. Si songen dat Lidd God Save the Queen vun de Sex Pistols no, wat och d'Nationalhymn vun England ass. Et soll weisen, wéi domm et am Fong ausgesäit, wann eeler Leit sou eng punkrockegt Lidd nospillen. An dobäi muss ee sech awer och froen, wat maachen déi eeler Leit dann, wa se bis an der Pensioun sinn? Si ginn am Fong vergiess. An dowéinst huet en dee Projet gemaach.